Guɛyɛ di rɛy wa. Cikɛ ŋer kɛ yikɛ pi̱i̱th kɛ thilɛ gua̱a̱ wi̱i̱ tɔ̱ kɛ thi̱n. Diɛɛr Kuoth ɛlɔ̱ŋ kɛ tëkdiɛn, tëkdiɛn ɛ Baibol, ɛ Baibol kärɔa. Guɛyɛ di rɛy wa. Cikɛ ŋer kɛ cikɛ pi̱i̱th kɛ thilɛ gua̱a̱ wi̱i̱ tɔ̱ kɛ thi̱n. Diɛɛr Kuoth ɛlɔ̱ŋ kɛ tëkdiɛn. Guɛyɛ di rɛy wa. Cikɛ ŋer kɛ cikɛ pi̱i̱th kɛ thilɛ gua̱a̱ wi̱i̱ tɔ̱ kɛ thi̱n. Ala, turuk. Lady. Adma. Ede? Ɛn jɛ. Ala ga. Tɛdi ma? A gua lɔŋ ma. Mal jɔ. Mal ma. Tɛdi mi ci luny jɔ wala mi mini kɛ? Hei, Gadmar. Wala nyuth mɛ nɛn wala ŋi̱i̱. Ɛŋu ma pɔlɛ jɔ? Nyuth mi gua. Ee, Madamar ma. Ma ŋän mi kua jiɛn kɛ ruɔŋ. Cɛ luth piny. Mi cop rɛy ruɔp. Ɛnɛ. Tɛkɛ dit da̱r rɔ ti yɛ jɛ. Nɛ raŋ a dup ɛnɛ. Dit kɛl i̱ gɔ̱a̱dɛ tuul. Dit dɔ̱ŋ kä gɔ̱a̱dɛ tuul. La wä dit in kä gɔ̱a̱dɛ tuul. Kuɛ la jiɛn bɛ mi̱eth wundum. Bɛ no̱o̱ŋ dit nan i̱ ci gɔ̱a̱dɛ tuul. Ɛnɛ. Lät Kuɔth ga̱a̱c kɛ Adamar. Ya zol. Ɛŋu cur kul car? Gatmar, mëë car ɣöö Kuoth mi̱th nɛykɛ. Ce̱tkɛ min cɛ di̱t nan thi gɔ̱k, cɛ mi̱eth kɛ di̱t mi te gɔ̱k. Ɛmɛ nään bɛ dee rɛ mi̱eth, cɛ dee lɛ thäär baŋ dee wä rɛy ruɔ̱p dee wä jɔp dua̱c rɔ rɛy kui̱nä. Ma jɛn bɛ ŋä mi̱eth. Ma Gatmar cor kul mɛkni ɣöö di̱t i̱ ɣɔaa di̱t i̱ ci gɔ̱a̱t ɛ to̱l. Kä di̱t i̱ gɔaa in ti dee di̱t kɔŋ kul mi̱eth. Ma luɔc jɔw, ma luɔc jɔw. Ɛŋu mi lar Baibul ɛ lɛn nɛy tin kɔ̱ŋ kä min go̱o̱ri dee lät kä ji̱ ku. Ca ruac ni göökni.